Y bueno, mi loquito, bendecida tarde, mi loco, ¿cómo está esa energía el día de hoy? Mi loquito, el día de hoy estamos aquí, el día de hoy estamos por aquí, mi loco. Pero antes que nada, agradecerte por darle click al video, espero te guste muchísimo. Estás a punto de ver un video el cual grabé hace muchísimo tiempo, bueno, no muchísimo tiempo, como unos 2 meses. Estamos ya a inicio de marzo, bueno, finales de febrero. Esto lo grabé como en diciembre y básicamente es del Misfire que le ocurrió al 370Z de mi novia. Básicamente ella estaba manejando normal y comenzó a titilar la luz de check engine, y pues esto básicamente lo que significa es que está ocurriendo un misfire. Básicamente un misfire aquí rápidamente simplemente es una falla de, digamos, de compresión en el cilindro, en uno de los cilindros del carro o en varios. Básicamente lo que pasa es que el motor tiene 4 tiempos, la parte de admisión, compresión, explosión y expulsión, y básicamente hay un problema en la compresión generalmente. O no se está explotando bien la llama, o no se está creando una buena explosión. Esto puede llegar a ser, mi loco, porque o una de dos, no está entrando suficiente gasolina al cilindro porque hay un inyector tapado, o hay una bujía o bobina que no está encendiendo la chispa correctamente y por ende no se está generando la chispa para que la gasolina se encienda y pues haya la explosión, ¿no? Entonces esto es bastante peligroso porque a la hora de la expulsión, el último tiempo, la gasolina puede entrar líquida al catalizador y puede llegar a incendiar el carro. Entonces es algo lo cual es muy serio, es algo lo cual hay que tener muchísimo cuidado y en este video lo estamos arreglando. Entonces ya vas a ver más adelante la causa. En este video vas a ver más que todo el diagnóstico completamente desde cero, desde que ocurrió el misfire hasta que arreglamos completamente la falla. Es un video bastante entretenido, bastante brutal y bueno, la verdad siento que quedó maravilloso. El video no lo había subido, mi loco, porque había perdido unos videos que había grabado con las Metaglasses, pero ya los volví, digamos que encontrar en el disco duro, entonces por eso hasta ahora lo subo. Pero espero te guste muchísimo el video, Dios te bendiga y no más carrete, y ahí te dejo con el video. Ya me encuentro aquí en el taller, ya estamos aquí, como te das cuenta, allá afuera está el Z y acá ya está el 370Z. Entonces, ¿qué es lo que vamos a hacer? El carro pues está normal, tiene el misfire, como te diste cuenta ya lo escaneamos y está mandando un misfire en el cilindro número 5, y adicional a eso está mandando también un código de error que es el que estás viendo en pantalla, que lo que significa es que la mezcla de gasolina, oxígeno en la cámara de combustión en el bank número 1 es incorrecta o no está, digamos que precisa, no está perfecta. Te voy a explicar esto. Entonces, en todos los carros, este es un motor V6, este carro trae 6 cilindros y se divide por 2 banks, ¿sí? Entonces, banks hace como bancos, ¿sí? Como hileras, vamos a ponerle hileras. Entonces, la hilera número 1 es que está aquí, y la hilera número 2 está acá. La hilera número 1 tiene los cilindros 1, 3 y 5, y la hilera número 2 tiene 2, 4 y 6. Entonces hay una hilera aquí de cilindros, 3 cilindros aquí, 3 cilindros acá, B6, así, están así puestos, B3, 3, 6. Entonces el banco número 1 o la hilera número 1 está aquí. El cilindro número 5 es el último de la hilera número 1. Entonces lo que dice el código es que en la hilera número 1, en el cilindro número 5, hay una falla de combustión, o hay una falla, digamos que del mixture, de la mezcla de gasolina o de oxígeno en el banco número 1, en esta hilera de aquí. Lo que nos hace ver de que tiene mucho más sentido, ya que hay un misfire en el cilindro número 5, entonces está relacionado. Entonces, ¿qué es lo que vamos a hacer, mi loco? Esta parte de acá no la vamos a tocar porque el cilindro 2, 4 y 6 están perfectos. El problema está en la hilera número 1, específicamente en el cilindro número 5. Entonces tenemos que llegar a el cilindro número 5, pero pues no, obviamente al cilindro no hay que abrir el motor, sino que tenemos que llegar ahí a la bobina o al ignition coil. Aquí te voy a mostrar, aquí abajo, no sé si alcanzas a ver. Aquí abajo, mira, ahí abajo está la bobina. Eso que estás ahí viendo, este conector que está aquí, esa es la bobina número 1. Atrás está la 2 y atrás está la número 5. Que de hecho aquí se ve. Ahí está el conector. No sé si lo ves. Ahí abajito. Ahí.
Esta es la bobina número 5. Tenemos que llegar a esta hilera, a esta hilera de cilindros. Entonces lo que tenemos que hacer es obviamente remover todo lo que está por encima de donde queremos llegar. En este caso tenemos que remover esta barra estabilizadora, tenemos que remover el cuerpo de acelerador o el throttle body, tenemos que remover el intake, tenemos que remover el filtro y bueno, tenemos que remover todo lo que esté encima de donde queremos llegar. Queremos llegar a las bobinas y una vez lleguemos a las bobinas, ahí es donde ya vamos a iniciar el proceso número 1. Entonces este arreglo lo vamos a dividir en varios procesos. Sabemos dónde está el error, sabemos más o menos qué es lo que tiene el carro, que tiene un misfire, pero no sabemos realmente qué es lo que le pasa. O sea, el carro tira un misfire en el cilindro número 5, pero puede ser por muchas causas. Puede ser una bobina, puede ser una bujía, puede ser un error de compresión por los anillos del cilindro, puede ser una manguera, digamos que rota, una manguera de vacío, la cual no está, digamos que enviando la cantidad de aire precisa y está perdiendo aire. Puede ser muchas cosas por la cual está misfireando y por la cual la mezcla de gasolina oxígeno no se está efectuando de manera perfecta en el cilindro. Entonces lo que vamos a iniciar, mi loco, es a diagnosticar el problema. Entonces primero vamos a ver qué es lo que le pasa y ya vamos a ver cómo lo arreglamos. Entonces lo más fácil o lo primero que podemos ver hacia la vista son las bobinas. Entonces las bobinas están en la parte superior. Ahorita ya te las voy a mostrar y lo que vamos a hacer es que voy a quitar la del número 5, que es donde está el problema. Voy a quitar la bobina del cilindro, yo que sé, número 3, que se supone que está bien. La del número 3 la voy a poner en el cilindro 5 y la del cilindro 5 la voy a poner en el número 3 y voy a prender el carro, lo voy a andar un rato y después de que volvamos, ya cuando andemos el carro así con las bobinas cambiadas, vamos a volver a escanear el carro. En el momento en el que escaneemos el carro vamos a poder ver si se movió el problema, ¿me entiendes? Ya que cambiamos la bobina del número 5 al número 3 y el 3 al número 5, si el problema se mueve al cilindro número 3, sabemos que es la bobina. Si el problema sigue en el cilindro número 5, vamos a proceder a hacer lo mismo pero con las bujías. Por este lado ya compré la bujía nueva, es exactamente la misma bujía que estaba, simplemente que pues obviamente nueva, la otra estaba ya dañada. Aquí tengo la vieja, entonces esta se ve así y la otra pues se ve súper quemada, que esta es la vieja, y bueno, la nueva se ve más o menos algo así, nuevecita, se ve cromadita. Entonces, mi loco, lo que vamos a hacer es muy sencillo, simplemente vamos a instalarla, vamos simplemente a cambiarla, vamos a ponerle la nueva donde va la bujía, en el cilindro número 5. La nueva bujía se la vamos a instalar ahí, de la misma manera como la metimos. Vamos a ver, ahí mismito, ahí en el huequito, ahí. La vamos a instalar. Importante el torque, que la aprietes entre 14 a 22 libras-pie de torque. Esto lo haces con un torque wrench o simplemente la vas apretando un poquito hasta que ya no dé más y le giras un cuarto de vuelta, que no quede muy apretada, sino que quede al punto. Y después de eso vamos a hacer el swap de las bobinas. Estamos esperando en este momento, cambiando las bobinas, es que o se mueva la falla a otro cilindro, al cilindro que vamos a ponerle la bujía, la bobina anterior,
o sea, la bobina del 5, o que se cure la falla y que ya no haya misfire, ¿me entiendes? ¡Toma! Yo sigo siendo el mismo que no te doy mi contra que te van. Vamos a revisar la bujía, la cual está allá. Esta va a salir con una 14, bueno, de este carro no sé, yo hice el research para este carro y sale en una 14 milímetros. Obviamente como es tan profundo hay que tirarle una extensión, así que lo voy a hacer así y con la llave de torque, no con el drill, porque pues puede ser un poquito complicado. Ahí está nuestra bujía. Está quemada, está muy pálida. Sí, está quemada. Welcome to the Calentón. Soy mala confrontando, me soporto. No pasa olvidar, yo siempre he sido un líder. Hasta la muerte. Listo, mi loco, entonces aquí ya puse la bobina nueva, está allá, no lo alcanzas a ver, perdón, la bujía, ahí ya puse la bujía nueva, ahí está, allá abajo, no la alcanzas a ver, pero ya está. Entonces ahora lo que vamos a hacer es que esta es la bobina del cilindro número 5, esta la voy a poner en el cilindro número 3 y la del número 3 la voy a poner en el número 5. Al hacer eso, bueno, vamos a montar todo, vamos a prender el carro, lo vamos a andar un rato. Vamos a volver a escanear el carro. Ya no debería de haber falla. Lo mejor que nos podría pasar al momento de escanear el carro es que ya no haya falla y se haya arreglado el misfire. En ese momento nos confirmaríamos de que el problema era la bujía que estaba quemada. Pero si vuelve a tirar fallo y el fallo lo tira en el cilindro número 3, nos va a decir que el problema entonces fue esto, porque esto fue lo que movimos al cilindro número 3, entonces fue la bobina el problema. En caso de que no sea eso, que Dios no lo quiera, pues ya investigaríamos más, puede ser un inyector tapado, aunque no lo creo. Vamos por partes, vamos con energía positiva, seguramente ya arreglamos el problema, así que vamos a darle. Dress well when it's time to ball. Couple hundred for my boxer drawers. Young nigga used to shop at Ross. First to shoot when it's popping off. Couple times the nigga almost got popped by Ross. Y bueno, mi loco, así sería ya todo montado. Ya como te diste cuenta, ya montamos el MAF sensor, montamos el intake, montamos el throttle body, todas las mangueras las conectamos. Así que ya en este momento, bueno, sería montar todo de vuelta, pero en este momento ya podemos prender el carro. Vamos a ver qué cara hace. En este momento, mi loco, no hemos prendido el carro, está con los accesorios y en este momento lo único que voy a hacer es borrar todos los códigos que tiene el carro. Entonces los vamos a borrar aquí, vamos a prender el carro, vamos a dejarlo prendido, vamos a andarlo por unos 5 minutos y vamos a volverlo a escanear a ver si se borró absolutamente todo o si cambió la falla a otro cilindro o a ver qué cara hace. Y bueno, mi loquito, ya tengo el diagnóstico, lo dejé prendido unos 10 minutos, nada se le prendió, pero encontré la falla. Después de que apagué el carro, ya después que lo había prendido un rato, ahorita el carro está apagado, lo volví a escanear y mira lo que nos encontramos. Justo lo que sospechábamos,
Cylinder 3 Misfire. Si te acuerdas, el carro antes tenía cilindro 5 Misfire. Le cambiamos la bujía del cilindro número 5 por una nueva y la bobina se la movimos del cilindro número 5 al número 3 y ahora marca que el error, o bueno, hay un misfire en el cilindro número 3. Eso quiere decir que lo que está dañado es la bobina. Entonces en este momento ya podemos tranquilizarnos un poco, ya podemos respirar un poco más porque ya sabemos qué es lo que está mal. Excelente, vamos a ver qué tal responde. Una vez le compré la bobina, toca cambiársela, toca volver a desmontar todo, pero está excelente ya que ya sabemos que no es algo muy digamos que complicado. Y bueno, mi loco, en ese proceso me fui a peluquear. Pero mi loco, ya justo chequeé aquí, estoy de hecho justamente estrenando nuevamente el carro. Nada, mi loco, lo último que nos quedamos fue que hizo Misfire ahora en el cilindro número 3. Ya estoy obviamente volviéndolo a confirmar. Ahora que lo volví a prender después de como 2 horas que me fui, el carro se escucha más parejo, se escucha más armónico, pero sigue teniendo como estos movimientos como volátiles así de momento, los cuales es normal por el Misfire, pero ya se fue como tal ese como sonido de aspa de helicóptero, el cual creo que era por el throttle body, por lo que lo limpié. Eso es normal, que el relente se sienta raro cuando apenas se limpia. Entonces ya en este momento, como te digo, ya lo estoy escaneando, no tiro ningún otro código, simplemente el Misfire. Ya como te digo, ya ordené la bobina nueva para el cilindro número 3. Ya va a estar llegando mañana como a las 3 de la mañana, 4 de la mañana, dice en Amazon. Al día siguiente. Como dice el día de ayer, ya acabamos todo, bueno, probamos varias cosas y vimos a que era la bobina, entonces la pedí, pero pues se demoró un día en llegar. Así es como tenemos todo. Muestra acá, muestra esto. Así es como tenemos ahí el día de hoy, ya todo desconectado, todo listo para cambiar. El día de hoy nos llegó, como te digo, la bobina. Nos llegó obviamente la original, pedí exactamente la que tenía original. Así que vamos a cambiarla. Como te diste cuenta, ayer la cambiamos al cilindro 3, entonces vamos simplemente a cambiar, reconectar todo y todo estaría bien, ya no habría Misfire. Vamos a escanear, borrar los códigos y probar a ver qué tal responde el carro. Wise words from dope boys mean everything. They say it's levels to the street life. Then I seen a bezel with that pink ice. All natural, mama tell you to be careful. In the trap, trapping to increase capital. No longer cruising with the windows down. Hand on the pistol, anticipating the riddle sound. I'm Kanye when it came to Ye. I'm Jay-Z when it came to keys. I'm Snoop when it came to... Y bueno, mi loco, ya como te diste cuenta, ya quedó todo nuevamente montado, ya después de cambiar la bobina, la cual estaba dañada. Supone que está borrando el carro todos los códigos anteriores. Ya la bujía está puesta, la bobina nueva está instalada. Ya en este momento, una vez borré todos los códigos, vamos a prender el carro, vamos a ver qué cara hace el carro. Lo vamos a dejar prendido más o menos unos 5 o 10 minutos. Después le vamos a dar una vuelta. Si no se prende nada, lo volvemos a escanear. Y si no lee ningún código de Misfire ni falla de mezcla, arreglamos la falla. Mi loquito, oficialmente acabamos de arreglar el Z. 0 engine codes. El carro está en relente y obviamente está prendido, para ver si tira códigos pendientes, códigos en vivo, fallas catalíticas o temas de mezcla, pero al parecer el Misfire se arregló, gracias a Dios. Y bueno, mi loco, hasta aquí llegado el video del día de hoy. Espero te haya gustado muchísimo. La verdad me divertí mucho tanto editando este video, tanto como haciendo este trabajo. Espero te sirva muchísimo en caso de que tengas un Misfire, y si no, pues siempre está bien aprender algo nuevo, mi loco. Que Dios te bendiga y siempre adelante.